Гьуьрметлу тамашачияр, ингье къе чи съёмочный группа Кьасумхуьруьн пуд лагьай нумрадин аялрин бахчада ава. Малум тирвал, эхиримжи йисара районда кардик квай аялрин бахчайриз ихьтин мергьеметлувилин куьмек гунин гъил яргъи ийизвай инсанар авазва. Къе и пуд лагьай нумрадин, Кьасумхуьруьн пуд лагьай нумрадин аялрин бахчадиз нубатдин сефер яз ихьтин къугъвадай шейэр гъанва. Абурун еке пай кутунвайдини райондин молодёжный парламентдин векилар я. Зи суьгьбетчи исятда гьабурукай сад яз, ани председателдин заместитель Бабаев Нажмудин стха. Квез салам алейкум. Ва алейкум салам. Куь кӀвалахдикай лагьана кӀанзава куьрелди, эхиримжи вахтара ийизвай и мергьеметлувилин. Чи кӀвалахдикай эхиримжи вахтара чун лап заинтересованный я, во-первых, жегьилралди. Жегьилри гъвечӀи поколениедилай гатӀумна и дальше физвайвал. Чна чагай жезвай куьмекар гузва, спортивный площадкаяр ийизва. Совхоз Герейханова второе отделениеда целый спортзал куьмекдалди хуьруьн жегьилралди чна кьилиз акъуднава, соревнованиярни тухванва. Гила гьакӀни чаз молодёжный парламентдиз исятда Москвада, Санкт-Петербургда, гьар жуьре шегьерра куьмек гудай гадаярни ава, чпин финансы патахъай яз хьайитӀани. Ингье гила чун атанва Алидхуьруьн пуд лагьай нумрадин садикдиз. Ингье ихьтин качеляр чна арадиз гъанва, гадайрин куьмекдалди, общий куьмекдалди, финансовый поддержкадалди. Квез гьа такьатар гьина? Такьатар чуй ма чна, жегьилар авазва, гьарда вичикай жеда, килигна и сувар вацраз, генани артух куьмек гудай гадаяр гзаф хьанва. Исятда генани чагай хабар кьазва, гьихьтин объектар ийиз кӀанзава дальнейшем лугьуз. Гила чаз Аллагьди гайитӀа, гьар кьве вацра са сеферда гьар са хуьруьз куьмек авачир куьмек гуз кӀанзава жегьилриз. Жегьилри вили кьиле аваз чна гьа ихьтин кӀвалахар арадиз гъизва. Мадни давамарда, яни? Мадни дальнейшем генани давамарда. Чаз еке, гила чаз и Испик хуьрени спорт площадкадиз гьаниз внимание гуз кӀанзава. КӀахцугъри хуьруьз гьа ихьтин качеляр, ахпа турникар, ихьтин спорт площадкаяр гьанани фикирда ава. Ахпа генани совхоз Герейханова второе отделениедиз детский садик вообще авай туш. Гьа второе отделениедиз детский садик чагай кьилиз еке финансар авачтӀани, ну, детский площадка чагай арадиз гъиз жеда. Жегьилри сад-садаз куьмекдалди. Куь ихтилатрихъ яб акалайла, ахьтин фикирдал къвезва хьи, и чи жегьилриз, исятда авай жегьилриз, патарал алайбурузни за чиз, и чи лезги халкьдин гележегдикай фикирзава. Гьабуруз бес кьадар ихьтин мумкинвилер гудайвал, яшамиш жедай ва машгъул жедай са кеспидин иесияр жедайвал, яни? Эхь. Жегьилри исятда авайвал лагьайтӀа, сифтедай хьиз лагьайла, исятда жегьилар лап ихьтин воспитанный патахъай яз хьайитӀа, лап хъсан гьуьрмет-хатур аваз, сад-сада уважение аваз авазва. Ахпа гьадаз килигна, и кӀвалахарни вилик физва, ма сад-сад гафунал къвез регьят хьана авайди лагьай. Исятда алай девирда регьятзава. Гъавурда кьазва чи гъавурда кьаз сад-сада. Исятда лезгияр лагьай вахтунда, икӀ лезги лагьайла уже сад-садаз хуш жезва. Сифтедай хьизва, гила лезги, лезги я, гила сада сад хуьдайвал, ихьтин садвилин адал къвезва, ма къвез-къвез гадаяр. Фикирал, гьерекатар. Мад. Им гьелбетда, и Рамазан тӀварни сад гъиле мад къе-пака и харни акъатда. Им зурба Аллагьдин виликни за чиз ихьтин Аллагьдин вилик еке суваб авай, суваб авай кӀвалах я, чпи сивер кьазвай гадайри, чпи кьазвай сиверни Аллагьди кьабулрай, куьмек ганвай гадайрин чан сагърай. И чи молодёжный парламентда авай Магомед стхани, ам исятда Чечняда ава, ана единый экзаменар гьабур физ, исятда гьана связьда алайди я, ихьтин кӀвалахар чна ийиз, ингье къе гьадахъ галаз связьда алаз, вилик физ са гафуналди. Хъсан я, жегьил аялри патахъай яз хьайитӀа, ингье аялар я, ибур разница авач ман, масада я, ци хуьряй яз хьайитӀани чаз разница авач ман, вири чуй, и Сулейман-Стальский район, независимо от этого, даже лезгияр чаз чи нация, ихьтин даже авайвал садвилихъ хкана, са гафунал къведайвал, чӀехиди-гъвечӀиди аваз гьа жуьре поддержка, куьмек ихьтин хъсанзава. Куь ихьтин рухвайриз баркалла, аферин, квез мадни еке къуватар гурай. Чан сагърай, Аллагь рази хьуй, чан сагърай. Раиса Надировна, ингье заз чаз аквазва куь аялри гьикьван шадвал ийизватӀа, ихьтин къугъвадай мумкинвилер ганвай. Вуч лугьузди квевай? Чухсагъул, чан сагърай, къе атана чун сниматьни авуна, квезни акуна, гуьзлемишна чи аялрин шадвал. Аллагь рази хьуй чи молодёжный парламентдал, чи акьалтзавай жегьилрал, векилрал. Ихьтин сив хуьнин михьивилин вацра са тӀимил чаз ихьтин савкьват гана, чи аялриз шадвал багъишна. Чи родителрин патай, чи коллективдин патай, бахчадин, аялри чпин патай чухсагъул, чан сагърай. Дошколёнок, дошколёнок, слышу я почти с пелёнок, только завтрашнего дня не зовите так меня. Встану завтра рано-рано и с утра школёнком стану. Молодец. Баркалла, баркалла. Все строителями были, докторами и портными. В нашей спальне сотни раз отдыхали тихий час. Молодец. Вам чуть-чуть завидуя, вы школьники почти, и от души желаю вам доброго пути. Баркалла. Я узнала, что мне есть огромная семья, и тропинка, и лесок, окружался каждое колесо. Это речка моя голубое, это всё моё родное, это родина моя. Всех я люблю на свете я. Я и праздником люблю, что я хочу, чтобы я и был таким, что и рада я хочу, и я буду поздравлять. Спасибо.